Mae'r ffermwr yn defnyddio'r ffyrgi bach llwyd I gludo'r caniau llifrif i'r stand sydd ar weilod y ffordd, er mwyn cyfarfod y lori o'r Hufenfa bob bore. Mae'r lori yn casglu'r caniau o bob fferm yn yr ardal ac yn eu cludo I Hufenfa de Arfon. Wrth ddadlwytho'r caniau, mae sampl o'r llaeth yn cael ei brofi yn y labordu, er mwyn gweld y safon y llefrydd sy'n dod o bob un fferm. Mae'r ffermwr yn cael copi o'r adroddiad o'r labordu. Bellach, mae nifer fawr o ffermydd bychain wedi diflannu yn llun ag ei fionydd. A bellach, ffermydd godro mawr sy'n cyflenwi'r llefrith I Hufenfa de Arfon. Mae'r sancerri yn casglu'r llaeth o'r ffermydd bob yn ail diwrnod, gan fod gan pob un o'r ffermydd gyfleusterau storio llaeth ar y fferm.